Tsis pom dab tsi los ntsia ntsia lawm. Thaum peb yuav qhwb qhwv twg lawm. Hlais tas tsis txog nws tswb, ob tug hlais tas. Cov niam tsev Vaj Xis lawm tias Vaj Xis tsis los muab tom tsav Vaj Xis. Tsam no koj rau zeb tus twb tsis khiav lawm. Yog twm mas cov pob nrov na, qhov dua dua na lauj. Dais, koj los tswb os. Peb tus coj tswb ne. Puas tab chim pem tub muaj ceem. Ua vaj ntxawg los koj tawm sawv ib tug chim. Hlais ib kab pob ntseg pob txawm. Ib co mus tsis kam nyob qhov qais neeg na, peb puag tus me no na. Hais no. Rau cuaj ub, rau cuaj ub. Tus twg tau laij tias. Tus twb yeej peb cuam los ob cuam no. Yeej ob cuam xwb yom. Tsawg kab tuav ib tsis tsawg li. Fab tsis tiab ib pliag ib yuav saib tsis zoo nkauj. Fab tsis tiab ib pliag saib tau los yog. Tias ib pliag saib yog plooj plooj hos. Tias. Yog qhov quaj daj ib nyab. Nej tus ncaws tsis raug lawv kiag yog. Peb laub thiab na. Tias ib co. Tuaj phab nra tib tsam no tim laub los tsis tau li. Tsam no pub tsam koj. Peb nqes tsis tuaj hauv nej ces. Na, txhob muab koj daim nplooj rau. Tsam siab lawm. Muab tsam ib tug. Nej tsis tsam tsis kom los ntawm kaum no. Ib vaj niag mas ib pheej los ib tug khawv khuv khawv khuv. Yog pais tsis koom tsheb li. Peb cas me ntsis peb tsis nrhiav hauv peb tsis pom hauv.